Bonswar, nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Kaptenn Pierre Grandcourt i perdi son lavi letan i ti pe ede pour retir en bato lapes ki'n mont lo brizan dan zanmer ant Ile aux Cerfs e Ile Longue. Antretan, loperasyon pour retir sa bato, Diamond A Number 1, in arete la aswar akoz gro laroul. Tou le set manm lekipaz i ankor abor sa bato. En group drayver taksi i tonm lo en konpromi tanporer avek lotel Kempinski pour zot kapab kit sis taksi olye set, olye trwa kot sa lotel. E aletranze, Lepap François i dir ki i onte par bann krim labi seksyel ki bann pret in komet kont bann zanfan. Nou pas lo detay. Kaptenn Pierre Grandcourt i perdi son lavi letan ki i ti pe ede dan loperasyon apremidi pour retir en bato lapes ki'n mont lo brizan dan zanmer ant Ile Cerf e Ile Longue. Kaptenn Grandcourt ti lo bato pilot Lotorite Por Lapes, MEL. Avek son leksperyans lo lanmer e dan bann loperasyon parey, Kaptenn Grandcourt ti'n vini volonterman pour aport son led. E Prezidan Danny Faure in eksprim son kondoleans avek fanmir e zanmi Kaptenn Grandcourt. Prezidan i dir ki pei i an dey pour lanmor Kaptenn Grandcourt, en profesyonnel ki difisil pour ganny ranplase dan lendistri maritim. Antretan, loperasyon pour retir sa bato lapes ki pe flot paviyon Kenya, kot i ete lo brizan, in arete la aswar. Direkter Zeneral Ladministrasyon Sekirite Maritim, Kaptenn Joachim Valmont, in dir ki zot in bezwen arete akoz lanmer i move e i annan gro laroul. Bato Diamond A Number 1 ti mont lo brizan ver 6 er yer swar avek set manm lekipaz e zot tou zot Kenyan. E an se moman, nou zournalis pe koz avek Kaptenn Valmont par telefonn e nou pou annan en reportaz pli tar dan bilten. E sis manm lekipaz en bato lapes osi, en bato lapes Sri Lanka, i an detansyon lapolis apre ki zot ti ganny arete pour lapes ilegalman dan lanmer Sesel. Sa bato ti ganny atrape yer anviron 25 mil notik sidwas avek Mahé. En zonm 44 an, Roy Leguet, ki ti reste Anse François dan distrik Pointe Larue, in ganny trouve mor obor son loto, e sa ti kot stasyon elektrik PUC an alan dan direksyon Lasose, kot dimoun i pran bato pour al Sainte Anne. En zonm ki ti pe netway semen ki ti trouv lekor Leguet e ti enform en manm sekirite ki ti dan zanmirant e li a son tour ti enform lapolis. Lapolis in dir ki i annan en pe krose obor en kote son lizye. Lapolis pe fer lanket dan sa ka, antretan ki atann rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. E lapolis in osi raport de lezot lensidan yer swar kot dimoun in ganny blese. Dan premye lensidan, en zonm ki reste Takamaka i admet dan init swen entansiv lopital Sesel apre ki en lot zonm ti bles li avek gran kouto dan son latet. Sa lensidan ti ariv dan distrik Takamaka menm e son kondisyon in ganny dekrir konman kritik. E dan dezyenm lensidan, en madanm in ganny blese apre ki son ansyen partner ti bles li avek kouto lo son lebra e lipye kote gos. Sa lensidan ti ariv Barbarons. Nou al lo en reportaz, en group drayver taksi ki ti blok larantre lotel Kempinski Baie Lazare, akoz personn ti napa okenn taksi pa ti kapab antre kot lotel bomaten. E sa bann drayver taksi i dir zot ti pe proteste akoz desizyon ki lotel ti'n pran pour les selman trwa taksi alafwa antre kot sa lotel. Pour nou al anndan, dan mon transpor ki premye devan laba, zot in anpes nou antre anndan dan nou transpor. Richard Lika i parmi sa dizenn drayver taksi ki'n travay avek lotel Kempinski depi son louvertir an Mars 2012. Toulezour zot in antre kot lotel e fer zot travay. Zedi zot ti resevwar en let ki ti pe enform zot ki zot pou nepli kapab antre kot lotel pour fer zot travay parey avan. Bann drayver taksi in eksprim mekontantman lo sa desizyon, vi ki zot pa'n ganny konsilte. En dokiman ki'n ganny sirkile, ki napa okenn sinyatir okenn dimoun ki'n ganny mete. Savedir si en dokiman napa okenn sinyatir dimoun lo la, savedir sa dokiman pa valid. OK, management lotel in fer sorti en dokiman ki'n donn tou taksi ki baze la Derby, en dokiman konmkwa ki pou annan trwa taksi anndan, enn lo gate, senkyenm taksi li bezwen al asiz se li. OK? Be ler sa trwa taksi i ale anndan, ki mannyer sa boug pou konnen ler in al asiz se li? Sete ver 6h30 bomaten, apre ki sekirite obor baro pa ti le les bann drayver antre anndan kot lotel, ki sa group drayver ti deside pour pran aksyon par blok toulede baro kot larantre sa lotel. Richard i dir ki son bann koleg ek li i fristre akoz i annan landrwa anndan pour zot met zot transpor. E sa GM li i dir ou koumsa i pou donn nou zis trwa bay anndan ki pa normal, ki annan landrwa pour li met nou anndan. I annan dan zerb kot ler i annan parti, i met bann loto prive, i kapab donn nou plas anndan e i kapab fer provizyon anndan. Kantmenm at least donn nou set loto anndan e de loto deor la lo gate. Justin François, en manm egzekitif Lasosyasyon Taksi, i dir ki depi Zedi zot in demann bann lotorite konsernen kot sa lotel pour siny sa let. Me ziska ozordi, nanryen pa'n ganny fer. Msye François i dir ki zot dezapwente dan fason ki management lotel in fer. Sa i tro harsh, sa i en malonnet, akoz si sa GM ti anvi ganny en solisyon pour sa problenm, i ti'n kapab, nou, nou en service provider, nou provide service pour lotel, pour anmenn son kliyan. I ti devret call nou, dir nou, donn nou en meeting avek li, e les nou eksprim lopinyon, annou war en solisyon pli pasifik. Pa ti devret annan sa. Sa en pti, pti issue, pa devret annan sa ozordi. Ti devret en keksoz ki kapab diskite, in les agrave e sitiasyon in vin parey i ete ozordi. Ki malere. Antretan ki bann drayver taksi ti blok larantre lotel, manm egzekitif Lasosyasyon Taksi ansanm avek reprezantan management lotel ti pe diskit lo sa sitiasyon. E desizyon ki toulede kote in tonm dakor lo la, se dan plas parking pour zis trwa taksi, zot pou aprezan les sis transpor park kot lotel. Ki ava annan trwa anndan dan parking normal, e ava annan trwa la kot sa gate sekirite, anmezir ki sorti, lot i ava antre, pour si i annan enn ki pe vini, setyenm loto, i annan en vacant position la lo sa, kot sa trwazyenm, kot gate i ete, i ava occupy sa setyenm slot. Se ver 11h45 ki bann drayver taksi ti tir zot transpor devan baro. En lot drayver taksi, Camille Magnan, i dir ki i pa konpran akoz ki sa restriksyon pour limit lakantite transpor kot Kempinski i selman lo taksi. Akoz zot target zis taksi, kan nou annan bann car hire la anndan, ki zis park, napa kliyan, zot pa pe park an deor, ki nou, nou pe fer servis, nou pa pe reste la nou. Nou pe fer nou servis, nou pe ale, be sa bann car hire, zot reste la. Zot, i pa pe ganny tire, wa. Zot pe donn tou biznes zis en serten dimoun. I pa ti posib pour SBC ganny versyon Kempinski lo sa sitiasyon, me i ekspekte annan en lot rankont boner semenn prosen ant management lotel Kempinski, drayver taksi ek reprezantan Departman Tourizm. SPTC in ganny 24 nouvo bis ki pou ranplas bann ki lontan i la. Se Lenn ki'n donn Sesel sa bann bis, e sa i zis en tyer sa kantite bis ki Lenn pou donn Sesel. Sa bann bis i ekspekte al lo semen Mardi. Sa 24 bis i dan en lo 71 ki Lenn pou donn SPTC. Sa 47 ki reste pou ariv Sesel dan ankor 2 mwan, enn sa bis i kout 700 000 roupi. Zot pou ranplas bann ki'n la pour 15 a 20 an. Sa bann bis ki sipoze pran 50 pasaze asize pou servi zis lo Mahé. Praslin li pou ganny bann pti bis ki form parti sa 47 ki pa ankor ariv Sesel. Sa bann bis pou osi ranplas bann ki'n vye lo sa zil. Sa bann bis pou annan nouvo fasilite peron ki pou ed bann dimoun ek dezabilite ek dimoun aze. Dan premye ranze sa bann bis pou osi annan sentir sekirite ki sa bann dimoun i kapab servi. SPTC ti'n fer en nouvo progranm pour bann larout e sa ti pou konmans met an mars semenn prosenn. Me Sef Egzekitif SPTC, Patrick Vel, i dir ki sa pa pou pare konmela. Enn, se ki nou annan nou tou konpleman nouvo bis e in ganny retar dan bis arive. Lot fakter, se nou kapasite pour nou siport nou nouvo schedule letan i arive. en bon pe in ganny afekte avek sa dezas, avek sa dife ki'n arive tou dernyen ler. Alors, SPTC management nou'n pran en desizyon ki nou pou postpone sa nouvo schedule e pour nou, i a donn nou osi loportinite pour nou revwar bann nouvo kondisyon lo semen, rediskit ankor en bon pe ek piblik, sirtou lo kote timetable, zot bann demann. E nou lot lafnet loportinite pour nou lans li, akoz letan nou sanz schedule, nou toultan fer li dan letan vakans lekol. E i pou dan vakans Desanm, e nou mazinen ki nou bezwen pous li pour boner Zanvye prezan. SPTC i dir ki an zeneral, sa bann bis i sipoze amelyor servis ki sa lakonpannyen i ofer. Se O Komiser Endyen, Dokter Ausaf Said, ki ti prezant lakle sa bann bis ek Minister pour Lanvironnman ek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, kot depo sa lakonpannyen Bois de Rose. E i dir ki Lenn in donn Sesel apepre 200 bis, e sa i tou le 2 a 3 an. I think cumulatively we would have facilitated almost around 1200 to 1500 buses for the transportation system. And we get good feedback from the end users. We have been also interacting with the Tatas to ensure that their deliverance of buses follow a strict schedule. They maintain the buses properly here, and then they also engage themselves in training and capacity building, so that at the same time you have the technical capacities built up for their repairs locally, rather than always depending on the Tata technicians to come here. Pandan sa seremoni, Per Danny Elizabeth e Jack Algatine ti beni sa 24 bis. Senyer, fer ki tou drayver ki pe anploye avek SPTC, zot konsyan zot responsabilite pour zot pran swen avek bann bis. Letan zot kondwir sa veikil lo semen, zot pran swen avek lezot dimoun ki pe servi semen. SPTC in lans en lapel ek dimoun pour servi sa bann bis byen. Parey nou ti anonse pli boner, i annan loperasyon ki'n arete la aswar pour retir bato Diamond A Number 1 ki'n mont lo brizan ant Ile Aux Cerfs e Ile Long. E parey nou'n dir, nou ti promet zot, nou'n koz avek Kaptenn Valmont e i donn nou plis detay lo sa sitiasyon. Sitiasyon ki nou ladan an se moman i koumsa. Nou, lotorite ki enkli Port Authority, obviously, i annan Coast Guard ki'n involve, ki pe esey mont en loperasyon apremidi, zisteman, pour kapab al retir sa bato lo brizan kot i ete. Me malerezman, parey ou konnen, lanmer i ase move. E loperasyon, swivan en lensidan ki'n arive, loperasyon in bezwen ganny abandonnen pour ozordi. Me nou pa pou aret la. Nou'n fer en meeting zisteman apremidi, en pe lotar apremidi, pour nou kapab demen bomaten regroupe, pour nou kapab al fer en assessment. I pou annan, nou pe anmenn en pti pe plis bann technicality, bann dimoun ki annan leksperyans, e la, demen bomaten, nou pou regroupe 9 er, e nou pou al fer en assessment. Nou pou al on the scene, nou pou sey try pour al kot sa bato i ete li menm, pour nou kapab al vwar pour nou menm, pour nou kapab plan son loperasyon dan lapremidi, son loperasyon, savedir pour ris li avek remorker dan lapremidi, si tou keksoz i mars byen, e osi si letan i amelyore as well. Deza zot annan lide ki teknik zot pou servi pour sey tir bato lo brizan? Obviously, teknik la, i se ou pou bezwen at all cost kot i ete, e sa groser bato, ou pou bezwen remorker. Savedir, bottom line is, nou pou bezwen definitivman servi remorker pour kapab redwir sa bato lo brizan kot aktyelman i pe asize. Prezan, sekirite sa bann dimoun abor i asire? Sekirite sa bann dimoun abor, parey ou konnen, abor se sa kaptenn ki ansarz son lekipaz. E li sa kaptenn in fer nou konpran pour dir son lekipaz i pou gard obor son bato. E pour le moman, li konsider son bann lekipaz konman ankor safe. E nou, lo nou kote, lo kote lotorite, obviously, nou pa reste lebra krwaze. Nou pe fer osi prosedir, provizyon, kot i ava annan patrol ki pou ganny fer par Seychelles Coast Guard. Zot pou annan patrol an ka i devlop en sitiasyon kot nou pou bezwen retir sa bann manm lekipaz lo sa bato. Kaptenn Valmondie, en lensidan ki'n arive boner, zot in bezwen arete, e mon konnen i annan pou fer avek Kaptenn Grandcourt. Ki ou annan pou dir lo la? Wi, avan mon pou komant lo la, mon ti a kontan, ankor enn fwa, pas mon kondoleyans personnel e osi lo lapar tou bann lotorite, pas mon kondoleyans avek lafanmir Grandcourt. Wi, obviously, ou annan rezon, sa lensidan ki'n arive, se malere, ki Kaptenn Grandcourt, dan pe aport son ekspertiz dan sa loperasyon, in malerezman, parey mon'n dir oparavan, avek sa lanmer ki move deor, nou konn byen van swet pe vant sitan for, e dapre rapor ki skipper in raporte, i dir letan zot ti pe aprose obor sa landrwa la, zot ti pe esey al prepare, fer en assessment, e laroul in tap zot, en gro laroul in tap zot, e malerezman, Kaptenn Grandcourt, li in tonm dan delo. Pa zis Kaptenn Grandcourt ki'n ganny afekte par sa, i annan skipper osi, li osi in bat latet dan vit, i annan mekanisyen osi ki'n tonm dan masin, e malerezman, Kaptenn Grandcourt, parey ou konnen, in perdi son lavi. E bann lezot ki ti la parmi lezot manm lekipaz, zot pa'n sibi, erezman, zot pa'n sibi okenn gran, gran, gran injury. E mon mazinen ou'n fini ganny kontak ek bann fanmir, ki zot leta lespri la? Wi, nou, annefe, mon fek sorti kot lafanmir, mon pou respe zot, si ou le, zot sitiasyon, mon pa pou fer gran komanter. Zot leta, parey ou konnen, ler i ariv bann lensidan trazik parey, mon krwar nou tou nou'n pas atraver a serten moman, e mon pa pou fer plis komanter lo la. Sa ti zournalis Willy Jacques ki ti pe koz avek Kaptenn Joassin Valmont. Kat zenn i ganny rekonpanse pour zot desen avek video lo lenportans losean ek lekonomi ble. Sa ti atraver en konpetisyon ki lakonpannyen Handeltel ansanm avek lorganizasyon non gouvernmantal Sei TV ti lanse pli boner sa lannen. Because I live in the Seychelles and it's part of who I am. It's important because it provides food. Parmi 21 video ki ti ganny soumet pour sa konpetisyon, sa enn par Shina Talma in sorti meyer. Sa konpetisyon ti lanse pandan National Expo ki ti fer le 29 Zen ziska le 1 Zilyet par lakonpannyen Handeltel ansanm avek Sei TV. Shina i dir ki i ti partisip dan sa konpetisyon akoz i kontan tou sa ki annan pour fer avek lanmer. Alor, mon video ti 30 seconds lo ki lanmer savedir pour mwan. E mon ti etidye, I've studied the ocean. Mon fer en masters dan ichthyology avek fisheries, marine biology basically. E lanmer pour mwan i tou keksoz. Apard ki video, ti osi annan en konpetisyon desen, kot la plis ki 100 partisipan ti servi desen pour montre lenportans protez losean. Zofisye relasyon piblik kot lakonpannyen Handeltel, Isabelle Adrienne, i dir ki zot satisfe avek lakantite dimoun ki ti partisip dan sa konpetisyon. Konmansan par bann zenn, 22 mwan, en pti baba 22 mwan in ganny pour li fer en pti desen lo en flag dan nou stall, ziska en msye laz 50 an osi in vin partisipe. Nou'n ganny letan pour nou koz ek zot lo losean, lo zot bann panse lo konservasyon lanatir. E so wi, nou'n byen pase nou tou. Haji Bibi, Emma Ballet ek Steffi Bistoquet i sa trwa zenn ki'n ganny rekonpanse pour zot desen. Konman pri, zot in resevwar en voucher pour en ekskirsyon bato. I saw the stall Handeltel and I wanted to, and the guy, like, gave me, and he said, "Come and draw for a competition." And then, so I decided to draw. My drawing was a turtle, a green turtle. Yeah, it was basically a turtle stuck in seaweed. Losean i CITV i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki servi medya sosyal ek video pour koz lo bann topik ki zot krwar i annan en lenpak negativ ou pozitiv lo lasosyete. E enn parmi bann size ki enteres bokou dimoun i byensir lanvironnman. I think we all recognize that these are exciting and uncertain times in Seychelles. A lot of people have a lot of things to say. And what we care about at CITV is giving people the opportunities and the platforms to talk about constructive things. So instead of just complaining about problems, let's actually talk about the solutions in Seychelles. What are the things that we can do to make things better? What are the things that we can do to help build our country for the better? Sa group zenn ti ganny rekonpanse pandan en pti seremoni kot restoran ek bar Boardwalk pli boner sa semenn. E se la osi ki nou termin bilten nouvel. Mon dir ou mersi pour swiv bilten.